CNC-XT çok özel bir şekilde İtalya'da üretiliyor. Cesare Ragazzi firması tarafından üretiliyor. %100 el yapımıyla üretilen bir sistemdir ve kişiye özel üretiliyor. CNC-XT tepe bölgesinde çok rahatlıkla kullanılabilen bir sistem. Direkt saç diplerine yani deriye uygulanıyor. Kendi saçım zarar görmüyor. Hiçbir şekilde acı hissi yok, hiçbir şekilde kaşıntı, çekme ya da yatarken acı hissi yok. Ve fön çektirdiğim zaman da aynı şekilde. CNC-XT medikal altyapısına sahip olan bir saç uzatma sistemidir. Ve dünyada tek olan medikal altyapısına sahip olan bir kaynak sistemidir. İnanılmaz rahat bir şey. İnanılmaz rahat yıkanıyor, inanılmaz rahat taranıyor ve saçın uzunluğunun ve keyfinin ve bana yaratmış olduğu özgürlüğünün keyfini yaşamaya başladım. İş temposunun dışında tenis oynuyorum, ata biniyorum, bisiklete biniyorum ve çok yoğun spor yapan bir insanım. Extreme seviyelere çıkarmaya çalıştım XT kullanımını çünkü nerede beni rahatsız etmeye başlayacağını görmek istiyordum ama o kadar rahatım ki yatarken, kalkarken, yıkanırken, spor yaparken, işe giderken, araba kullanırken muhteşem bir rahatlık varmış. Ben bu saçları 3 yıla kadar kullanabileceğim. Periyodik bakımları var elbette ama bu bakımlar esnasında benim kendi saçlarıma da trikolojik bakımlar uygulanıyor olacak. CNC-XT zaten dünyada tek medikal altyapısına sahip olan bir saç kaynak sistemidir. CNC uygulaması sonrasında benim hayatım değişmeye başladı. Daha mutlu, daha huzurlu, daha renkli, daha eğlenceli, daha kadınsı. Saçı dalgalı bir şekilde yaptırdım ki daha yoğun olsun istedim ve daha dalgalı olsun istedim. Nitekim de oldu. Çok mutluyum.